Naa Hima, ŋmɛnɛ akɛtsɛɔ bo Naa Ayele McBrown. Mɛni okpa, tsɔse owerɛ fi? Dabi, mikai kɛmiiba. Fioo, fioo. Ei, owerɛ fi ni mikɛ bo fee nitsumɔ eko yi. Ele nakai. Ni onyɛ ejwɛŋmɔ bio. Ele nakai. Ŋmɛnɛ lɛ oye fɛɛ fɛɛ ona akpa. Miida bo shi. Misɛɛ bo oha wɔ shout out yɛ Chorkor Youth TV. Yes. Miiga channel lɛ. Yes. O promote etee hiɛ paa waa lɛ. Chorkor Youth TV. Youth TV, eh. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nana Ama McBrown. Kɛ ona mi lɛ, obaanyɛ okɛɛ Brim. Hewɔ enɛ Chorkor Youth lɛ, amɛ TV nɛ. Hewɔ tsa nɔ kɛla. Tsa nɔ kɛla. Kɛya, tsa nɔ kɛya. Aloo, ta shi ni okwɛ. Aloo, nɔ ni obaafee ni obaakwɛ, obaakwɛ. Ona. Bɛ nyɛle akɛ Ganyo ji mi ŋmɛnɛ. Sɛsɛ deɛ madane Nkranni. Be tɛ nɛɛ, atsɛɔ mi Naa Ayele McBrown. Hewɔ kɛ miyɛ Ga shikpɔŋ nɔ lɛ, ni Gamɛi feɔ nɔ ko lɛ, esa ni ma support. Bo ona. No, minyɛmi nɛ paa, tsɔmɔ, mi tsɔmɔ ni, minyɛmi nɛ. Hewɔ, TV lɛ, how is it going? Naa, obɔ mɔdɛŋ, obɔ mɔdɛŋ, it's going well. It's going well. But ŋmɛnɛ nɔ ni ofee lɛ, otse wɔhiɛ waa, ni masumɔ madamɔ minyɛmimɛi fɛɛ anajiaŋ. Makɛɛ bo akɛ oyiwaladɔŋŋ. Then I will come, sisi. Mepa kyɛw sɛ, I want to, on behalf of what you've done today in the program, I want to, like, on their behalf, I want to say a big thank you. You went too deep in the Ga. So when you are talking to me, use the normal one. Oh, otaoɔ akɛ shi. Mada bo shi. Oda mi shi. Akɛ ŋmɛnɛ Onua Showtime lɛ, wɔ show lɛ fɛɛ wɔ dedicate ha Gamɛi. Yes. No ole akɛ wɔyɛ Ga shikpɔŋ nɔ. Ni esa ni tswa omanye aba. Yao. Yao. Wɔkɛ amɛ respect. No ona. Ni ŋmɛnɛ, mɛsɛɛ mɔ pa yɛ kan sɛɛ. Otsake ohe. Mitsake ohe. Mitsake mihe. Mitsake mihe. Yes. Mitsake mihe paa. Esiane sɛ ɛnɛ, ŋmɛnɛ, miyɛ Queen Mother. Yeah, manyɛ. Miyɛ manyɛ. Oh, yee, that's the word. Manyɛ. Ŋmɛnɛ, bɛ nyɛ manyɛ momo. Sɛ miyɛ Queen Mother dada. Yes, manyɛ momo. Miyɛ Queen Mother, bɛ nɛ no miyɛ Ga Queen Mother. For real. What I say, thank you to Savida Bonyere Kente and Juliko Fabrics for my white lace. And Savida has all these beads. What I say. Nti Savida, Nyame nhyira wo. Woama me ayɛ fɛfɛɛfɛ. Mihe fɛfɛɛ waa. Mihe fɛfɛɛ waa. Brim.